Assalamualaikum, ca-kanca sadhâjâ. Berjumpa lagi dengan kita di KNC Channel. Kali ini kita akan sharing peribahasa Madura. Semoga video ini bermanfaat. Jangan lupa untuk subscribe dan nyalakan loncengnya. Jika ada saran dan masukan, silakan isi kolom komentar. Terima kasih. Aèng satengnga sè aghunjhâk. Aèng satengnga sè aghunjhâk. Artinya, orèng sè bânnya' cacana biyasana ta' pènter. Orèng sè bânnya' cacana biyasana ta' pènter. Orang yang banyak bicara biasanya tidak pintar. Abeddhâ' è dhâlem aèng. Abeddhâ' è dhâlem aèng. Artinya, nglakonè lalakon sè ta' aghuna. Nglakonè lalakon sè ta' aghuna. Melakukan pekerjaan yang tidak ada gunanya. Bilis matè è maddhu. Bilis matè è maddhu. Artinya, calaka è bâkto nglakonè kajhubâ'ân. Calaka è bâkto nglakonè kajhubâ'ân. Celaka pada saat melakukan kejelekan. Bucco' atèna, bellek perro'na. Bucco' atèna, bellek perro'na. Artinya, orèng sè jahat bâbâ tèghâ. Orèng sè jahat bâbâ tèghâ. Orang yang jahat sifatnya. Caca pasaran. Caca pasaran. Artinya, caca sè ta' atoran. Caca sè ta' atoran. Perkataan yang tidak ada aturannya. Tadâ' ghentong nyello' kacantèng. Tadâ' ghentong nyello' kacantèng. Artinya, tadâ' orèng towa ngarep bântona ana'na. Tadâ' orèng towa ngarep bântona ana'na. Tidak ada orang tua yang berharap bantuan anaknya. Tadâ' macan abudhu embi'. Tadâ' macan abudhu embi'. Artinya, tabi'addhâ na'-kana' ta' jhâu dhâri orèng towana. Tabi'addhâ na'-kana' ta' jhâu dhâri orèng towana. Tabiat anak tidak jauh dari orang tuanya. Asèl ta' adina asal. Asèl ta' adina asal. Artinya, sanajjhân soghi tapè pagghun andhâp asor. Sanajjhân soghi tapè pagghun andhâp asor. Biarpun kaya, tapi tetap beretika. Bibirra nolak, atèna mella'. Bibirra nolak, atèna mella'. Artinya, ètarè ta' endâ', tapè sanyatana endâ'. Ètarè ta' endâ', tapè sanyatana endâ'. Ditawari tidak mau, tapi sebetulnya mau. Oke, mator sakalangkong, mator sapora sè rajâèpon, dâ' sadhâjâèpon para ghuru, sala lopodhâ pangocabhân sareng tolèsan. Wassalam.